Imię Karmapa oznacza ten, który spełnia aktywność Buddy. Począwszy od historycznego Buddy, Shakyamuniego zaczęły się systematycznie rozwijać nauki, których celem było wyzwolenie nas od cierpienia. Nauki te pozostawały żywe aż do dnia dzisiejszego i teraz, 2600 lat później, cały świat jest nimi zainspirowany. Ten tybetański budynek w New Delhi w Indiach jest kamieniem milowym w rozprzestrzenianiu buddyzmu na cały świat. Studiuje tu się nauki Buddy i tłumaczy na ważniejsze języki. Jest to Międzynarodowy Instytut Buddyjski Karmapy. Otwarcie go było ostatnim życzeniem jego świętobliwości Karmapy XVI, zanim odszedł w 1981 roku. On sam rozprzestrzeniał uniwersalną mądrość i współczucie na Dalekim Wschodzie, w Północnej Ameryce i w Europie. To, czego nauczał, oparte jest na naukach buddyjskich, jakie rozwinęły się w Tybecie. Siła dharmy pozostanie wciąż żywa, jeżeli będzie posiadać swe korzenie w Tybecie.